Blei. Kaman sa nga noh dor phi wa nga Emily ne, i leh da khana nga phi ma. Pyrsa, i leh mem khana nga ria phi. Haba da ka ria ba ka Emily wa li pynlait phi na jail. Ya nga, yu lam, wa ya ka ria khana ko. Ong ko, mut ko pkhai salan, ong ko phi u pynïap phi ka khon yong ka, ka la pynïap ka khon yong phi ne. Itæ daw. Ham yam pyrsa. Wei wa ham thoh tre, ham lai pynawri cha u Donald. Ham em kam lai phi, ham em kam lai phi, wan i wan itæ. Ka Emily be wa leh itæ waroh. Phi, yu krom ande, yu pynslem phi lai noh i, chiang ka kong diki. Phi. Kani ka jail tæ. Ong ya ka thiah na dem thiah ko. Ong ya ka dei chim ka Bible pha tæ khreh pha na leh ni chim ko. I leh pha kam ni khon. Khana chwa ya nga, i leh pyrtuit phi nga dei jail. Ban pyrtuit phi nga dei jail. Leh him pyrtuit phi nga dei thanat. Leh him pyrtuit phi nga dei patok. Jail da patok nang bai. U, ka khon ka leh ka itæ leh ong thiah mynstep yow lai thoh ka khon ka tik yow buh ka cha yung yong ka ne. Katæ leh ym thiah de pha. Thiah smat. Ngam bien ym thiah. Bien de sñiawsih bha ne. Ngam ye thok. Sñiaw iñha o tu san pun. Mynli nga ong pai nga. Ham khana u lai phi chiang ka kong didi ne. Tæ mynli nga ong u lai ka bei u sam chiang ka kong didi sa pei bei. Ong u chiang ka kong nam em em pynmih ka kong didi ne. Tæ bitæ, tæ bitæ, tæ bitæ ngan ka tymmen ngai ka khroh. Dil thoh ka Bible khreh, u lai khmat itæ. Khreh jai na nga u ap ha u khreh. Tæ ka toh ka Bible khreh thiah yong phi, ni. O, tæ nga u jok khi ka ma da u buh pha ka chrong khreh thiah na chim nang khon tæ khreh. Nga yoh tæ dam dam phu khreh Bible tæ yoh sa rap siah da u ksuid, tip da u ksuid, da u sok noh ma siah pa khreh pa tu. Ye nia hi wat pho nga. Him khon him. Ye leh u khreh Bible la du dang khian. Tieng burom ya ki bru. Burom ya ki bru. Burom ya ki para bru kat ki em la ki khynnah, ki waheh, ki lok, ki jor, ki jan yung, ki jan sem. Em kam burom. Mho ak heh, mho ak hanga mei. Mho ak khon sdia, mho ak khon semen. Sendai khon man em ki bru re. Leh don burom, leh don akor. Kamtæ sendai khon. Toh isap. Nga phi jooh chi jooh bai sneng phi nga e ka tu khreh Bible na. Da ka yi khreh Bible ai phi me bai. Da ka yi khreh phi nga tæ, pait hi tu nong khon, ka sñiaw bang, ne ka la nong ka dkhot. Pait kam katæ nong khon, ka yoh suk ka sñiaw bang. Lada bien pu khreh Bible pait kam ni tæ, sñiaw suk ka sendai khon. Oh, khreh ai phi chaphang kani kawa chem jingeh, chem jingeh mbe. Oh, sñiaw thait bat lwait, lwait, abe lwait nong spelling kam ni. Kamon spelling pha. To ong sendai di dak, nga u kynnoh i pha. Kam ni ne phi bei, kam ni ne LWAIT lwait nong bei. Sa bei ini sñiaw thait tip ya bei, tang ini lwait sem tip ah. Oh, kamtæ hi nong khon katæ start pha ka tæ. Khreh khreh dai khon ti u lai khmat khram ne. Ya u smat chi kum step ya u smat lai thoh ka khon ka tik. Ah, ka pli ka tik tæ. Tu ski ya tu phi thnam thnam ya le rang khreh. Ap chwa ong i phi nga u khreh i phi da kani ka Matheus mbe, da ka Matheus khreh i phi mbe. Ka lynnong 11 na dei, Matheus, Matheus lynnong 11. Hoi dei. Ka dei, hoi hi. Hi, hoi, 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 hi pha. Klam dei, klam dei ong phi nga skui. Dam dei, dam dei ong phi nga, hoi hi, hoi hi. Nga apa dei khon. Dam sneng. Ong chwa, Matheus lynnong 11 hoi ma. Ong bei, ong phi bei, ong phi bei, please. Kat ko sñiaw pang pynong. Matheus ka Lukas ka i de ka tu em ai tu. Ka i cha de khon, pait de khon ai tu khana nga ngam cho em rau pait Bible ka. Wa sui bun kam pait tæ rap yoh de tu de khon. Pait Bible kat ni, kat tu nai tæ nga da tymmen de he, tymmen nai de ka u spare tæ. Khat sa spare nga. Yow ap yow tyngen tang sien de khon. Ta, nga Matheus u spare phi kat tæ. Ka Matheus ka lynnong kawa 11, da dei yong Khasi 11 nong dei. Ka lynnong kawa 11. Ka dkhot kawa 28 de ka. Ka dkhot kawa 28 wan sa. Ka dkhot kawa 28 de, a phi ma de. Sñiawsuk ha. To wan ha nga, phi baroh kiba thait bad ba khia ka jingkit, tæ ngan pynjem ya phi. Sñiaw nong bei. Sñiaw bang ha. Tæ ka dkhot kawa 29 wan nong bei. To shim ya ka lyngkor jong nga ha phi. To hikai ruh na nga naba nga uba lui lui bad uba rit ruh ha ka dohnud, tæ phin shem kaba jah thait ha ki mynsiem jong phi. Ish, sñiaw bang ha. Dep de tæ ka dkhot kawa 30 nong bei, Mathews ka lynnong kawa 11, dkhot 30 wan. Naba ka lyngkor jong nga ka long kaba jem bad ka jingkit jong nga kaba sting. Sñiaw phi nong bei. Sñiaw phi nong bei. Suki, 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 chwa pha ham ari. Ap yi tæ wa kyrsu yung. Aw ong ya ki psiah ki dem em khang itam. Psiah, i tæ wan. Yo dai bar tu pau san pon pate. Tha psiah bait pate. Tu ban u kura u nong bei ngam ting ya. Ri, ri, ka kang mo kani. Mo ka Bible ksoh wei man kang han ba ya. I tæ man ksoh Bible, i tæ man ki bru ko jem not, ko dului. Mhau chrai beit, mhau chara, mhau at not, mhau er ngu. Mhau swe, mhau not bei, mhau not pa, mhau tam sneng. Na ka Bible ksoh i, ntok kam pha. Dei kura bru, uru. Hei, hei, hei. Hei, bei u lam. Pait u yoh pha sa lai u em. Ha? Ha? I la u em pa? I la u, i la u em tæ, i la u wan. Roni ma. Phi tæ sui u Roni hi. Ymtoh u Roni u wan ka kong ka yiti ka tai ka tik u Tim. Dep ni tæ wa ka kong Lady. Tæ u pait pha, u krum ki chai ni. I le u krum ko, u krum ki. Tæ li klam phu ki nga tæ mrap em ju mlien u ki. Ka best friend ki ong pha nong ka tai ka Lady chi katu. Ong ani jan Roni, tæ nya o. Han biar ki pli tæ. Tæ wan ki, wai ki tæ. Tæ pa u ri thok kiwa sñiaw ki wan ati sngi. Mai ne sngi u chirup u sam nga wa ong i Lady nong. Han biar tæ wan ki chai ni u kli chai wan ka khon ki na se. Oh, han biar phi su tip hei wan em ka tæ khon yong ka. Nga ste wa tip tip be nong. Hei yong ki pyrsa di di ka tæ. Tæ u krum, tæ u krum han di pa ki puslem na kat ni su ong hi ki lai yong ki na nong. Tæ di, tæ di, tæ miet nong, kulam. Ong i ki kam tæ ong chi yong ka didi ne di, chi tai ba thana biang ka bam ka di, biang ka roh ka jait di. Chini chi yong i ni ba than tæ. Dei u thiah da, dei thah dei ngam di, sñiaw ai sang khana ki ong ai tæ sa ka ne. Tong i tæ. Hi, tau pa rang pudi u spare Bible le. Ka wet sang. Ni wan chini e, daw spare su e phi bei. Tæ ka mun thei dei khon hap spare phi nong khon hau lai khmat ba se. Nga rang mut ha pathan. Step u kha dang, step ya u la li tho ya u bo ka nan biar li tho ki ka tæ. Nduk de tæ ka tu chimiet na su spare Bible phi nga. Ma khon. Okay, bei, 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 oh. Ku jot sang masi na phi u pait, u roh, u roh phi kam ni. Tæ di, ya lai suk phi, ham i di ki um khmat ki yong phi u kai ki. Lai, poi yong ki, poi yong ka. Di, do ri tep khana i phi, i di thaw em ka tæ khon ki yong phi. Tæ u Blai u emlang thru u phi mo. Kam ka tut ka Emily u pynjynjar lang i phi. Hadooh katni katni tip ka daw yoh suk ma ai. Ong a map i nga na le, map de u sar. Klam i nga le, klam de u sar. Phah di khut o Mimi le, hadooh wan. Di bor i sor i tæ wan mi. Kat wan phaw ngut ki bru phah di khut o. Wan mi ma dia. Pait, le kat ni, pyrdi sñiaw, pyrdi miet. Chong bait mi ai ni, hadooh mbien bait mi. Halor da pan map le, hadooh map bait i nga. Map i nga mo, dam i nga mo. Mo mi man mi kam kitu ki biang bei, ki biang pa mo. Kiwa em pyntngen. Me wa nga, da dem pyntngen i pra i, chi phi yu i, yu pyntngen i. Nga da yu mi nga, da ka bru chit khlieh. Da ka bru chit teng khlieh. Dang ini tara phoi kani khlieh tang ler ler. Dang yi bait mi u ap i nga. Map i nga, nga ngait bait ka kata ka bo. Ka bo Lisa to, da dam ka ngait. U ram u yong le beng u tæ da phi u nong chai tu. O nang leh beiñ, i nang ri, nang pynlum no. Ki bru dang leh beiñ, ki bru yoo beiñ. Iwa kheiñ kor, iwa maya, iwa kheiñ burom, iwa ri, iwa lum. Tæ lai chi yong ka boo tæ ong. Wan chi yong i, yow i klam ka Sanpun, dei miat dei bha ne. Dei, dei dia. Da tip i o kthang mynsiem mi, hawa da dep kular mi ki bru. Tæ em man wa khang mi ni yung. Re u dang kthang mynsiem. Map i nga. Em kam de. Nga chong samen. Em kam de. Der por. Tæ dep phi ong i nga. Mait phi ka. Yu krum ka. Pakthang mynsiem. Yu krum le bor. Yu klam phi hep ngai sneng ya. Phi da man phi kam ka bei yong nga Sanpun. Oh, manda wan li ong wat mi, da dep ong mi ngait ka Sanpun ne. Da li pynjah burom mi nga dia. Mkhein msñiawthooh mi, mkmo di mi mo pia kani ka Sanpun yong mi steng khlieh ko kalam bieit. Han pia kamtæ mo pynjah burom mi nga. He? Ho da dep mi u man kata ka bru ka yong mi. Hoi u e beiñ, hoi u e khoh mi ka, hoi u pynjat pynpra mi ka ka pli, tip hi mi u toh ki kynthai. Hadooh katwan kthang mynsiem ki la jia kamtæ. Ah, na dia.